Di kababayaan o Allah so kipakatanogn ko marata a katharo inonta so taw a kiyasalimbotan, ka aya btad o Allah na pkhan'g iyan pkhan'g a matao. O payagan iyo so mapiya odi na pagmaan iyo skaniyan odi na maap kano ko marata na mataan a so Allah na aya btad iyan na mamaapn a pakagaga. Mataan a so da pamaratiyaya ko Allah go so manga sogo iyan, go kabaya iran a pakambidaan iran so Allah go so manga sogo iyan, go gii iran tharoon a paparatiyayaan ami so sabaad go ongkirn ami so sabaad, go kabaya iran a makambaal siran ko pagltan oto sa okit. Siran man na siran so da pamaratiyaya a tito, na pitiyagaran ami so da pamaratiyaya sa siksa a pakahina. Na so miyamaratiyaya ko Allah go so manga sogo iyan, go da inibida iran a isa bo ko siran oto a manga rasol, na siran man na imbgay niyan kiran dn so manga balas kiran, ka aya btad o Allah na manapi a makalimoon. Pangnin rka, ya Muhammad, o tiyoronan ko kitab a pakatoronan ka siran sa kitab a poon ko langit na sabnar a piyangni ran ko Musa sa Musa so mala a di giyoto sa pitharo iran a pkiilayin ka rkami so Allah sa mapayag, na piyolang siran o lti sabap ko kiyandarowaka iran. Oriyan iyan na kinowa iran so sapi a katohanan ko oriyan o kiyapakatalingoma kiran o manga rarayag a karina na maap ami kiran oto go bigan ami so Musa sa karina a marayag. Go iniporo ami ko kaporoan iyan iran so palaw sabap ko kinindiyandiin kiran go pitharo ami kiran a sold kano ko pinto o Baital Muqaddas sa pangangalimbabaan kano go pitharo ami kiran a di kano pmalawani ko alongan a Sabto na kominowa kami kiran sa diyandi a mapnd. Na pimorkaan ami siran sabap ko kiyabarngkasa iran ko diyandi iran go so kiyaongkira iran ko manga ayat o Allah go so kiyabonoa iran ko manga nabi sa diyontol go so kiyatharoa iran sa so manga poso ami na mapapno kna ka piyatri o Allah skaniyan sabap ko kiyaongkir iran ka da a mapaparatiyaya kiran a rowar ko maito go sabap ko kiyaongkir iran go so kiyatharoa iran ko Maryam ka ko tmpo a mala go so katharo iran sa mataan a miyapatay ami so Al-Masih, Isa a wata o Maryam a sogo o Allah, a da iran mapatay go da iran masola skaniyan ogaid na piyakalingo siran na mataan a siran na da on pagayonayon na miyatago siran dn ko anganangan rkaniyan. Da a katawi ran on a rowar sa kaonot sa arangan ka matatangkd a da iran mabono skaniyan. Kna ka iniporo skaniyan o Allah sii ko hadapan iyan ka aya btad o Allah na mabagr a maongangn. Go da a isa bo ko tiyoronan ko kitab a ba on di paratiyaya ko da niyan pn kapatay. Go sa alongan a kiyama na mabaloy kiran a saksi, na sabap ko da kapaginontolan o siran a manga Yahudi na kiyaram ami kiran so manga pipiya a kiyalal kiran go sabap ko kiyapangalang iran ko lalan o Allah sa madakl, go so kapakaya iran ko kapriba a sabnar a inisapar kiran oto, go so kapagaraba iran ko manga tamok o manga manosiya sa di ontol na pitiyagaran ami so da kiran pamaratiyaya sa siksa a malipds. Ogaid na so mitekna ko katao a pd kiran go so miyamaratiyaya na paparatiyayaan iran so kitab a initoron rka ya Muhammad, go so initoron ko miyaonaan ka, go ipmayandg iran so sambayang, go tonayn iran so zakat, go paparatiyayaan iran so Allah go so alongan a maori. Na siran man na mbgan ami siran dn sa balas a mala. Mataan a skami na inilahaman ami ska ya Muhammad, sa lagid o kiyailahami ami ko Nuh go so manga nabi ko miyaoriyan iyan, go inilahaman ami so Ibrahim go so Ismail go so Ishak go so Yakub go so mbawataan iyan go so Isa go so Ayub go so Yunus go so Harun go so Sulaiman, go inibgay ami ko Daud so Zabur. Go somiyogo kami sa manga sogo a andang a miyapanotol ami siran rka gowani, go manga sogo a da ami siran rka mapanotol, na inimbitiyarai o Allah so Musa sa samporna a kambitiyarai. Manga sogo a pmanotol sa mapiya go pman kaikhtiyar ka anda a kabaloy a da'wa o manga manosiya sii ko Allah ko oriyan o manga sogo ka aya btad o Allah na mabagr a maongangn. Ogaid na so Allah na saksian iyan so initoron iyan rka ya Muhammad, a initoron iyan sii ko katao niyan go so manga malaikat, na sasaksian iran na kasanaan so Allah a saksi. Mataan a so da pamaratiyaya go miyangalang siran ko lalan o Allah na sabnar a miyadadag siran sa kadadag a mawatan. Mataan a so da pamaratiyaya go da pamaginontolan na da mapatot ko Allah i ba niyan siran napii go ba niyan siran toroa sa lalan. Inonta so lalan ko naraka Jahannam sa kakal siran on sa dayon sa dayon. Na miyabaloy oto sii ko Allah a malbod. Hay manga manosiya, sabnar a minitalingoma rkano o sogo so bnar a poon ko Kadnan iyo na paratiyayaan iyo ka aya rkano mapiya. Na o di niyo paratiyayaan na mataan a rk o Allah so sisii ko manga langit ago so lopa. Ka aya btad o Allah na matao a maongangn. Hay tiyoronan ko kitab, di niyo pnongkili so agama niyo go da a ptharoa niyo makapantag ko Allah a rowar ko bnar. So Almasih Isa a wata o Maryam na matag sogo o Allah, go katharo iyan na initmo niyan ko Maryam go niyawa a poon rkaniyan na paratiyayaan iyo so Allah ago so manga sogo iyan na di niyo ptharoa a tlo a Tuhan. Gnki niyo ka aya rkano mapiya so Allah na aya bo Tuhan a isaisa. Mawatan on o ba adn a mabaloy a wata iyan. Rk iyan so sisii ko manga langit go so sisii ko lopa na kiyasanaan so Allah a sasarigan. Di dn ipnama o Almasih a kababaloy niyan na oripn o Allah, go di ipnama o manga malaikat a manga dadasg ka sa dn sa ipnama niyan so kaoripni ron o Allah go maratabat na timoon iyan siran dn sii ko hadapan iyan langon. Na so pman so miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya na itoman iyan kiran so tarotop so manga balas kiran go omanan iyan siran ko kakayaan iyan. Na so pman so minanama go mimamaratabat na siksaan iyan siran sa siksa a malipds go da a matoon iran a bagian iran a salakaw ko Allah a panarigan go da a pananabang. Hay manga manosiya, sabnar a adn a miyakaoma rkano a karina a poon ko Kadnan iyo go piyakatoronan ami skano sa sindaw a maliwanag. Na so pman so miyamaratiyaya ko Allah go tiks iran on na pakasoldn iyan siran dn ko limo a poon rkaniyan go kakayaan go toroon iyan siran sii rkaniyan ko lalan a matito. Pakiosay siran rka ya Muhammad, tharoa ngka a so Allah na pagosayn iyan rkano so makapantag ko da a loks iyan go da a moriyataw niyan, amay ka so mama na matay a da a wata iran na adn a babay niyan na bagian iyan on so midiya ko tamok go miniganat iyan, ko miniganat iyan go skaniyan a mama na kawarisan iyan so kiyaganatan o babay niyan o da a wata iran. Na amay ka dowa a babay na bagian iyan so dowa ko tlo baad ko miniganat iyan. Na amay ka siran a magari a manga mama go manga babay na bagian o isa a mama so lagid o kipantag o dowa a babay. Pkarayagn rkano o Allah ka o ba kano madadag na so Allah na so langowan taman a katawan iyan. Surah Al-Maidah. Sii ko ngaran o Allah a masalinggagaw a makalimoon. Hay so miyamaratiyaya, tomann iyo so manga diyandi a makaoontol. Piyakay rkano so binatang a manga ayam inonta so pkabatiya rkano, liyo ko piyakay niyo ko kapanganop ko kapagikram iyo na mataan a so Allah na ipkokom iyan so kabaya iyan. Hay so miyamaratiyaya, di niyo pndarowakai so manga tanda o Allah go so olanolan a pagadatan, go so manga pamamagayan, go so manga toos, go so pmanong ko walay a pagadatan, a pmbabanog siran sa rizki a poon ko Kadnan iran go kasosowat. Na amay ka makaipos kano ko kapagikram na panganop kano o kabaya iyo, na o ba rkano makagawii so rarangit ko pagtaw sa kiyalangiran rkano ko Masjid Al-Haram ko kapakambaal iyo sa rido, na tetabanga kano ko mapiya go so kapananggila go di kano tetabanga ko dosa go so kapriridoay go kalkn iyo so Allah ka mataan a so Allah na mailot i kandadaneg. Hiram rkano so kakanan ko miyatay a da masombali, go so rogo a tomiyoga, go so sapo o baboy, go so inipanambay ko salakaw ko Allah. go so miyapkl, go so bintol, go so miyaolog, go so sinidong, go so piyagdasan o binatang a mawaraw, inonta so miyasombali iyo a riyaotan sa niyawa, go so siyombali makapantag ko manga barahala, go so kiprimarn niyo ko manga azlam, giyoto man na kapanongklid sa alongan ai, na kiyadaan sa panginam so da pamaratiyaya ko kabinasaa ko agama niyo, na di niyo siran kalkn na sakn i kalk niyo sa alongan ai na tiyarotop akn rkano so okit iyo ko kapagintaw, go siyampornaan akn rkano so limo akn, go pinili akn rkano so Islam a agama a okit ko kapagintaw, na sa taw a kasngtan ko ongos a kna a ba mitibaba ndosa na mataan a so Allah na manapiya makalimoon. Ipagiza iran rka o antonaa i piyakay kiran. Tharoa ngka a piyakay rkano so manga pipiya go so minipangndao niyo ko pmakapali a bababasn iyo a pkipangndao niyo kiran so inipangndao rkano o Allah, na kangkano ko miyadakp iran rkano, go aloya niyo ron sa ngaran o Allah, go kalkn iyo so Allah a mataan a so Allah na magaan i kapagitong. Sa alongan ai na piyakay rkano so manga pipiya, na so siyombali o siran a bigan ko kitab na halal rkano, go so siyombali iyo na halal kiran. Go piyakay rkano so manga bilangataw ko miyamaratiyaya a manga babay go so manga bilangataw ko manga bai ko siran a bigan ko kitab ko miyaonaan iyo. Igira a minibgay niyo kiran so manga mahar iran sa tito kano a miyamangaroma a kna a ba kano psisina sa mapayag go kna a ba kano pmangowa sa manga bolayoka ko kasina a masoln, na sadn sa kapir ko oriyan o paratiyaya na sabnar a miyailang so galbk iyan. Go skaniyan sii sa akhirat na pd ko miyangalologi a manga taw ko naraka. Hay so miyamaratiyaya, igira itindg iyo so sambayang na onabi niyo so manga paras iyo go so manga lima niyo taman ko manga siko, go sapoa niyo so manga olo niyo, go onabi niyo so manga ai niyo taman ko dowa boko a ai. Na amay ka madidiyonob kano na pigo kano na o pakasakit kano odi na kapantagan kano sa lakawan odi na miyakaoma so isa rkano a poon ko diyambaan odi na miniprorada iyo sa manga babay. Miniprorada iyo so manga babay, go da a kakatoon iyo a ig na tayamom kano sa bota a soti, na sapoa niyo ron so manga paras iyo, go so manga lima niyo, kna a ba a kabaya o Allah i ba kano niyan snggay sa margn na ogaid na aya kabaya iyan na an kano niyan masoti, go an iyan matarotop so limo iyan rkano ka an kano makapanalamat. Na tadmi niyo so limo rkano o Allah, go so diyandi a so inidiyandi iyan rkano gowani ko tharoon iyo a piyamakineg ami go inonotan ami na kalkn iyo so Allah. Mataan a so Allah na katawan iyan so sisii ko manga rarb a manga pamikiran. Hay so miyamaratiyaya, mbaloy kano a kipamamayandg ko manga kabnar o Allah a manga saksi kano ko kapaginontolan na o ba rkano makagawii so rarangit ko pagtaw ko di niyo kapaginontolan. Paginontolan kano ka giyoto i lbi a marani ko kapangongonotan na kalkn iyo so Allah, mataan a so Allah na kaipiyan so gii niyo nggolawlaan. Inidiyandi o Allah ko siran a miyamaratiyaya go pinggalbk iran so manga pipiya a adn a bagian iran a maap go balas a lbi a mala, na so da pamaratiyaya go piyakambokag iran so manga ayat ami na siran man i manga taw ko naraka Jahim. Hay so miyamaratiyaya, na tadmi niyo so limo rkano o Allah gowani ko mapamikir o pagtaw a pagolangn iyo, pagolangn iran rkano so manga barokan iran na inrn iyan rkano so manga barokan iran go kalkn iyo so Allah na so bo so Allah i sarigi o miyamaratiyaya. Na sabnsabnar a inmbaalan o Allah so diyandi ko manga moriyataw o Israel go piyakatindgan ami siran sa 12 a nakoda. Na pitharo o Allah a mataan a sakn na babidiyo na ibt ka o pamayandgn niyo so sambayang go tonay niyo so zakat go paratiyayaan niyo so manga sogo babo akn, go bbidn iyo siran, go pagotangan iyo so Allah sa otang a mapiya na mataan a lalasn ko ron rkano dn so manga dosa niyo, go mataan a pakasoldn ko skano dn ko manga sorga a pmangondas ko kababaan iyan so manga lawasaig na sadn sa mongkir rkano ko oriyan oto na sabnar a miyapokas ko ontol a lalan. Na sabap ko kiyabarngkasa iran ko diyandik iran na pimorkaan ami siran go biyaloy ami so manga poso iran a manga ttgas. Pmagalinn iran so manga katharo ko manga darpa iyan go piyakalipatan iran so ontong a pd ko inisogo kiran na di khada a kapakatokawing ka ko kandonsiyan a pakapoon kiran inonta so maito kiran na maaping ka siran go da payangka mataan a so Allah na pakababayaan iyan, khababayaan iyan so mipiyapiya. Na sabap sa siran na pitharo iran a mataan a skami na manga Kristiyan na inbaalan ami so diyandik iran na piyakalipatan iran so ontong a pd ko inisogo kiran na inadn ami kiran so rido go so rarangit sa taman ko alongan a kiyaman na pnotoln kiran dn o Allah so siwa iran. Hay tiyoronan ko kitab, sabnar a miyakaoma rkano so sogo ami a pgosay rkano ko madakl ko piyagma iyo ko kitab go adn a plpasn iyan a madakl sabnar a adn a miyakaoma rkano a poon ko Allah a sindaw go kitab a miyakaosay a giya Qur'an aya toroon o Allah sa sabap roo na so taw a komidg ko kasosowat iyan ko manga okit ko kalilintad go pakatogalinn iyan siran poon ko manga lilibotng sii ko maliwanag sabap sa idi niyan go toroon iyan siran ko okit a ontol, sabnsabnar a miyakapir so siran a pitharo iran a mataan a so Allah na so dn so Almasi a wata o Maryam, tharoa ngka na ba adn a taw a adn a mapkhapaariyan ko Allah a maito bo, amay ka kabaya iyan na binasaan iyan so Almasi a wata o Maryam, go so ina iyan, go so taw ko lopa, so kalangolangowan iyan na rk o Allah so kapaar ko manga langit ago so lopa go so nganin a pagltan a dowa oto. Pngadn sa sadn sa kabaya iyan na so Allah na so langowan taman a gaos iyan. Na pitharo o manga Yahudi go so manga Kristiyan a skami na manga wata o Allah go pakakhababayaan iyan, tharoa ngka ino kano niyan siksa a sabap ko manga dosa niyo, kna ka skano na manosiya a pd ko inadn iyan. Pnapiya niyan so taw a kabaya iyan go siksaan iyan so taw a kabaya iyan ka rk o Allah so kapaar ko manga langit ago so lopa go so pagltan a dowa nan go skaniyan i khandodan. Hay tiyoronan ko kitab, sabnar a miyakaoma rkano so sogo ami a pagosay rkano ko bitikan o agama ko kiyarintas o manga sogo ka oba niyo matharo i da a miyakaoma rkami a pmanotol sa mapiya go pmakaiktiyar na sabnar a adn a miyakaoma rkano a pmanotol sa mapiya go pmakaiktiyar na so Allah na so langowan taman na gaos iyan. Na gowani na pitharo o Musa ko pagtaw niyan, hay pagtaw akn, tadmi niyo so limo rkano o Allah, gowani ko porotan kano niyan sa manga nabi, go biyaloy kano niyan a manga dato, go inibgay niyan rkano so da a bigan iyan on a isa bo ko manga kaadn, hay pagtaw akn, sold kano sa Bait al-Muqaddas a lopa a soti, a so tiyangkd o Allah a rk iyo, go di kano pmbasowi ko manga talikodan iyo ka makakasoy kano a miyangalologi. Pitharo iran, hay Musa, mataan a adn a matatagoon a pagtaw a pmamndg. Go mataan a skami na di kami ron dn sold taman sa di siran on mawa. Na o awa siran on na mataan a skami na pmanold kami ron. Pitharo o dowa mama a pd ko siran a maalkn ko Allah a inikalimo siran o Allah, soldi niyo siran ko pinto ka so o sold kano ron na mataan a skano i pmakadaag go so bo so Allah i sarigi niyo o skano na mapaparatiyaya kano. Pitharo iran, hay Musa, mataan a skami na di kami ron dn sold sa dayon sa kakakadni iran on, na lalakaw ka ska go so Kadnan ka na pakimbonoay kano kiran ka mataan a skami na sii kami dn kakadn. Pitharo iyan, Kadnan ko, mataan a sakn na da a mipapaar akn a rowar ko ginawa ko ago so pagari ko na pakasonga aya a kami ngka ko pakasengga aya kami ngka go so pagtaw a manga songklid. Pitharo o Allah na mataan a inisapar kiran sa 40 ragon na pakatatap siran ko lopa na di ngka pmbokoon so pagtaw a manga songklid, na pangadii ngka kiran so totolan ko dowa a wata o Adam. Sii ko bnar gowani a korban siran sa korban na tiyarima so poon ko isa sa dowa oto, na da tarimaa so poon ko pd iyan, na pitharo o Kabil a mbonoon ko ska dn, pitharo o Habil a aya bo a tarimaan o Allah na so poon ko miyamangonotan ko Allah. Ibt o olangan ka rakn a barokan ka, mbonoon ako ngka o ba ko rka olanga a barokan akn. Sa ba ko ska bonoa ka mataan a sakn na ikalk akn so Allah a Kadnan o manga kaadn. Mataan a sakn na tomoon ko a mikolokog ka so dosa ko, go so dosa ngka na mabaloy ka a pd ko manga taw ko naraka ka giyoto i balas ko da pamaginontolan. Na inipangoyaton o napso niyan a kiyabonoa niyan ko pagari niyan na bino iyan na miyabaloy a pd ko miyangalologi. Na somiyogo so Allah sa kakowak a mangokay ko lopa, ka pkiilay niyan on o andamanaya i katamboni ko bangkay i pagari niyan. Pitharo i Kabil, hay, dowandowan ako, ino ko da magaga a mabaloy ako a lagid angkai a kakowak a katatambonan ko so bangkay o pagari ko, na mimbaloy a pd ko miyamakasndit. Sabap a makapantag roo na tiyangkd ami ko manga moriyataw o Israel a mataan a sadn sa mono ko taw a da pamono sa taw, odi na da paminasa ko lopa na lagid o ba niyan bino so manga manosiya langon. Na sadn sa kasabapan sa kaoyag o taw na lagid o ba on minisabap a kiyaoyag o manga manosiya langon. Na sabnsabnar a miniyoma kiran o manga sogo ami so manga rarayag a karina, oriyan iyan na mataan a madakl kiran ko oriyan oto a tito a mimamalawani ko lopa. Aya dn a imbadal ko siran a romido ko Allah ago so siyogo iyan go manamar nggalbk ko lopa sa kapaminasa na so kapamonoa kiran odi na so kasolaa kiran odi na so kapamotoli ko manga barokan iran go so manga a iran sa di makapagnod odi na so kitaogn kiran ko lopa go giyoto man i bagian iran a kahinaan sa doniya go adn a bagian iran sa akhirat a siksa a mala. Inonta so siran a mitawbat ko da niyo kiran pn kagaga a domakp na tangkda niyo a mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Hay so miyamaratiyaya, kalkn iyo so Allah go plobaan iyo so mipkarani niyo ron go panagontaman kano ko lalan iyan ka an kano makaslang sa maliwanag. Mataan a so siran a da pamaratiyaya na apiya pn mataan a pakimbagian kiran so nganin a sisii ko lopa langon go dorogn a lagid iyan ka an iran oto miyaon sa ginawa iran. Poon ko siksa ko alongan a kiyama na di kiran matarima go adn a bagian iran a siksa a malipds. Kabaya iran a kapakaawa iran ko naraka na di siran on dn mamakaawa go adn a bagian iran a siksa a tatap. Na so tkaw a mama go so tkaw a babay na potoli niyo sa manga barokan iran. Potoli niyo so manga barokan iran ka balas ko pinggolawla iran a daneg a toma a poon ko Allah, ka so Allah na mabagr a maongangn. Na sa taw a tawbat ko oriyan o kiyapakasalimbot iyan go piyapiya na mataan a so Allah na pakatawbatn iyan ka mataan a so Allah na manapi a makalimoon. Ba ngka di katawi a mataan a so Allah i kirk ko kapaar ko manga langit ago so lopa. Siksaan iyan so taw a kabaya iyan go pnapiyan iyan so taw a kabaya iyan. Ka so Allah sii ko langowan taman a gaos iyan. Hay Rasul, o ba ka mapakamboko o siran a pagoradorad ko kakapir a siran na pitharo iran a miyaratiyaya kami sa sii bo ko manga ngari iran na di mapaparatiyaya so manga poso iran. Go pd ko siran a manga Yahudi a pmakin'g siran sa pantag a kapamokhag a ipmakin'g iran sa so pagtaw a salakaw a da siran rka makasong. Na pmagalin iran so manga katharo ko manga darpa iyan ko oriyan iyan, gii iran tharoon a o mitalingoma rkano wai na kpiti niyo skaniyan, na o di rkano wai mitalingoma na pagitiyari niyo. Na sadn sa kabaya o Allah, kadadag iyan na da dn a makapaar ka on ko Allah a maito bo. Siran man so di khabaya o Allah o ba niyan masoti so manga poso iran. Adn a bagian iran sa doniya a kahinaan, go adn a bagian iran sa akhirat a siksa a mala. Pmakin'g siran sa pantag a kapamokhag, manga bosaw sa haram, na o makaoma siran rka na kokoman ka siran odi na talikodi ngka siran, na o talikodi ngka siran na da dn a mibinasa iran rka a maito bo, na o kokoman ka siran na kokoman ka kiran so ontol, na mataan a so Allah na pkhababayaan iyan so manga oontol. Na andamanaya i kapakikokom iran rka a sisii kiran so Tawrat a matatago on so kokoman o Allah. Oriyan iyan na talikod siran bo ko oriyan oto ka di siran mapaparatiyaya. Mataan a skami na initoron ami so Tawrat a katatagoan sa toroan go sindaw a ipngokom skaniyan o manga nabi a somimbabayorantang ko Allah ko siran a manga Yahudi go ippangokom o manga barasimba go so manga ulama kiran sabap ko piyakisiyap kiran a kitab o Allah go miyabaloy siran on a manga saksi na di niyo keleken so manga manosiya ka sakni i kelek niyo go di niyo pemasaan so manga ayat aken sa arga a maito na sadn sa di niyan ikokom so initoron o Allah na siran man na siran i manga kapir. Na inipaliyogat ami kiran sii ko Tawrat a mataan a so niyawa na kitasan sa niyawa go so mata na mata go so ngirong na ngirong go so tangila na tangila go so ngipen na ngipen go so manga pali na makapekikitasa na sa taw a renden iyan so kitas na giyoto na kilalas iyan ko dosa na sa taw a di niyan ikokom so initoron o Allah na siran man na siran i manga salimbot. Na piyakatondog ami ko manga rarad iran so Isa a wata o Maryam, miyakatanto ko miyaonaan iyan a Tawrat go inibegay ami ron so Injil a katatagoan sa toroan go sindaw go miyakatanto ko miyaonaan iyan a Tawrat go toroan go ndao a rek o miyamananggila. Na kokomen o tiyoronan ko Injil so initoron o Allah a madadalem na sadn sa di niyan ikokom so initoron o Allah na siran man na siran i manga songklid. Na initoron ami rka ya Muhammad so kitab kaan mapayag so benar a miyakatanto ko miyaonaan iyan a kitab go miyakasaksi on na kokomen ka kiran so initoron o Allah go di ngka pengonoti so manga kabaya iran a makaliliyo ko miyakatalingoma rka a benar. Oman i isa rkano na singgayan iyan, singgayan ami sa bitikan go okit na o kabaya o Allah na mataan a khabaloy kano niyan ko okit a isa, ogaid na piyakambidabida kano niyan ka an kano niyan katepengi ko inibegay niyan rkano na pegoradoradi niyo so manga pipiya na sii bo ko Allah so kendoda niyo langon na penotol niyan rkano so da niyo pagayonayoni. Na kokomen ka kiran so initoron o Allah go di ngka pengonoti so manga kabaya iran go ikhtiyar ingka siran o ba ka iran mapokas ko sabaad ko initoron rka o Allah. Na o talikod siran na tangkedang ka a aya den a kabaya o Allah na isogat iyan kiran so sabaad ko manga dosa iran na mataan a madakel ko manga manosiya a tito a manga songklid. Ba so kokoman ko masa ka da a meleng i pelolobaan iran, go ba aden a lawan o Allah sa kapiya i kokoman ko pagtaw a kitotomangked. Hay so miyamaratiyaya, di niyo kowaa so manga Yahudi ago so manga Kristiyan a manga panarigan. So sabaad kiran i manga panarigan o sabaad na sadn sa ped rkano a somarig kiran na mataan a skaniyan na ped kiran. Mataan a so Allah na di niyan penggonanaon so pagtaw a da pamaginontolan. Na mailangka so siran a katatagoan so manga poso iran sa gedamen a pemagapas siran kiran a giiran teroon na ipkel kami o ba kami masogat o kisalimbago a margen. Na matatangked a so Allah na imbegay niyan so kapakadaag odi na sogoan a poon ko hadapan iyan na mabaloy siran a makapantag ko piyagema iran ko manga ginawa iran a mamakasendit. Na teroon o siran a miyamaratiyaya a ba siran aya so inisapa iran ko Allah so pitemanan o manga sapa iran sa mataan a siran na ped iyo den. Miyailang so manga galebek iran na miyabaloy miyabaloy siran a manga logi. Hay so miyamaratiyaya, sadn sa mawa rkano ko agama niyan, na sambiyan dn o Allah so sa pagtaw a pkhababayaan iyan a mangangalimbabaan ko miyamaratiyaya a ttgas ko da pamaratiyaya a mananagontaman ko lalan o Allah go da a ikalk iran a panginsoya o ppanginsoya. Giyoto man so gagaw o Allah a mibgay niyan ko taw a kabaya iyan na so Allah na maginawa a matao. Aya bo a pnarigan iyo na so Allah, go so sogo iyan, go so siran a miyamaratiyaya a so ipmayan'g iran so sambayang, go ptonayn iran so zakat a siran na pproroko. Na sadn sa manarig ko Allah, go so sogo iyan na, go so siran a miyamaratiyaya na mataan a so tampil ko Allah na siran i pmakadaag. Hay so miyamaratiyaya, di niyo kowaa so siran a kinowa iran so agama niyo a kasandagan, go gitagita a pd ko siran a bigan, a pd ko siran a bigan ko kitab ko miyaonaan iyo, go so da pamaratiyaya a manga panarigan, go kalkn iyo so Allah o skano na kipaparatiyaya. Na igira inipananawag iyo so sambayang na baloyin iyo iran a kasandagan go kakakayad. Giyoto man a sabap sa mataan a siran a pagtaw a da manga sabot iyan. Tharoa ngka hay tironan ko kitab, ba adn a isisilid iyo rkami a rowar sa kapaparatiyaya ami ko Allah, ago so initoron rkami, go so initoron gowani na mataan a kadaklan rkano na manga songklid. Tharoa ngka ba ko skano pnotoli sa marata a di giyoto a balas sii ko hadapan o Allah so taw a pimorkaan skaniyan o Allah, go kiyararangitan iyan, go biyaloy niyan siran a manga amo, go manga baboy, go miyangonotan ko tagot, siran man i tanto a marata i btad, go miyaawatawat ko ontol a lalan. Na igira a miyakaoma siran rkano na tharoon iran a miyaratiyaya kami a sabnar a somiyold siran a di mapaparatiyaya, go sabnar a siran na lominiyo siran na maoto dn, lominiyo siran na maoto dn na so Allah i lbi a matao ko pagmaan iran. Go pkailay ngka a madakl kiran a pmagarabaya ko dosa, go so kapmalawani, go so kapkna iran ko haram na miyakaratarata dn so gii ran nggolawlaan. Ino kiran di saparn o manga barasimba go so manga ulama kiran so gii kiran khatharoa ko dosa, go so kapkna iran ko haram, miyakaratarata dn so kapowasayaan iran. Na pitharo o manga Yahudi a so limo o Allah na mapapatong, na miyapatong so manga lima iran, go pimorkaan siran sabap ko katharo iran. Kna ka so mbala a lima o Allah na makapngondaya, pmbgay sa sadn sa kabaya iyan na mataan a ba dn pakaoman ko madakl a pd kiran so initoron rka a poon ko Kadnan. Ka sa kapangakwala go kaongkir, na inolog ami kiran so rido go so rarangit taman ko alongan a kiyama. Na oman siran miyag sa apoy ko kapakipridoay na padngn skaniyan o Allah go mananamar siran nggalbk ko lopa sa kapaminasa. Na so Allah na di niyan khababayaan so pmaminasa. Na opama ka mataan a so tiyoronan ko kitab na miyaratiyaya siran go miyananggila siran na lalasn ami kiran dn so manga dosa iran go pakasoldn ami siran dn ko manga sorga a pakadarandang. Na opama ka mataan a siran na inipamayan'g iran so Tawrat go so Injil go so Qur'an a initoron kiran a poon ko Kadnan iran na mataan a makapangondaya siran koman ko poon ko kaporoan iran go so poon ko kababaan o manga a iran a adn a pd kiran a pagtaw a maontol na madakl kiran a mikharatarata a gii ran nggolawlaan. Hay Rasul, sampayn ka so initoron rka a poon ko Kadnan ka, na o di ngka nggolawlaan na da ngka misampay so sogoan iyan. Na so Allah na lilindingn ka niyan ko manga manosiya, mataan a so Allah na di niyan pnggonanaon so pagtaw a da pamaratiyaya. Tharoa ngka hay tiyoronan ko kitab, da a kaptindgan iyo a maito bo ko agama o Allah, taman sa di niyo ipamayandg so Tawrat, go so Injil, go so Qur'an a initoron rkano a poon ko Kadnan iyo. Na mataan a ba dn pkaoman ko madakl a pd kiran so initoron rka a poon ko Kadnan ka sa kapangakwala go kaongkir. Na di ngka pmbokoon so pagtaw a da pamaratiyaya. Mataan a so siran a miyamaratiyaya go so manga Yahudi, go so manga Sabi'un, go so manga Christian na sadn sa maratiyaya on ko Allah go so alongan a maori go nggalbk sa mapiya na da a pangandam iran go di siran makamboko ko alongan a maori. Sabnsabnar a inmbaalan ami so diyandi ko manga moriyataw Israel go siyogoan ami siran sa manga sogo na oman dn na mitalingoma kiran o sogo na di khabayaan o manga ginawa iran na adn a isa ka sagorompong ko manga rasol a piyakambokag iran go adn a isa ka sagorompong a pmonoon iran. Na aya tarima iran na da a khapakamboat a tiyoba na mimbotabngl siran. Oriyan iyan na piyakatawbat siran o Allah, oriyan na mimbotabngl siran. So madakl kiran na so Allah na pgilayn iyan so giran nggolawlaan. Sabnsabnar a miyakapir so siran a pitharo iran a mataan a so Allah na so dn so Almasi a wata o Maryam. Na pitharo o Almasi, hay manga moriyataw o Israel, simbaa niyo so Allah a Kadnan ko go Kadnan iyo, mataan aya a sadn sa mbaal sa sakoto o Allah na sabnar a kiyaramon o Allah so sorga go darpa iyan so naraka. Na da a bagian o manga darowaka a pmakatabang. Sabnsabnar a miyakapir so siran a pitharo iran a mataan a so Allah na ikatlo ko tlo a manga tohan. Na da a tohan inonta so Tohan a isaisa. Na o di iran gnki so giran tharoon na khasogat dn so siran a da kiran pamaratiyaya a siksa a malipds. Ino siran di tawbat ko Allah go siran on pngni sa maap a so Allah na manapi a makalimoon. So Almasi a wata o Maryam na matag sogo a andang a miyaipos ko miyaonaan iyan so manga sogo. Na so ina iyan na mangingimbnar, aya btad iran na pkhan siran ko pangnngkn. Ilaya ngka o andamanaya i kapakarayaga mi kiran ko manga tanda, taros a ilaya ngka o andamanaya i kaptalikod iran. Tharoa ngka, ino niyo pzimbaa salakaw ko Allah so da a mipapaariyan rkano a khabinasa go ompiya, na so Allah na skaniyan so pakaneg a matao. Tharoa ngka, hay tiyoronan ko kitab, di niyo pnongkirn ko agama niyo so di bnar go di niyo pgonoti so manga kabaya o pagtaw a andang a miyangadadag gowani go miyakadadag siran sa madakl go miyapokas siran ko ontol a lalan. Kiyamorkaan so da pamaratiyaya ko manga moriyataw Israel a minggolalan ko katharo o Daud ago so Isa so wata o Maryam. Giyoto man na sabap ko kiyandarowaka iran go so kiyapmalawan iran. Aya btad iran na da iran tatapaosai so marata a pinggolawla iran na miyakaratarata dn so pinggolawla iran. Pakailay ka sa madakl a pd kiran a pnarig ko siran a da pamaratiyaya na mikharatarata dn so minibgay kiran o manga ginawa iran a inikararangit o Allah go sii ko siksa na siran na kkal siran on. Opama ka piyaratiyaya iran so Allah go so Nabi go so Qur'an, initoron sii rkaniyan na di ran siran makowa a manga panarigan na ogaid na madakl kiran a manga songklid.